A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Haaix dauh jangx ganh, haaix dauh hnyouv sieqv, daaih horpc Iu-Mengh nyei wuonh yiem Ziouv. Hnyouv maaih kuonx naanc, hnyouv maaih youh nzauc, daaih hitv yiem Iu-Mengh nyei Njoux Ziouv. Ziouv oix bun mbuo hnyouv nyiemv fingx njiec, Ziouv ninh zoux Iu-Mengh nyei wuom-zing. Buangh nzengc loz-maengc, zipv siang ziangh maengc, daaih zipv Ziouv Iu-Mengh nyei Tin-Hungh. Maaih diuh domh ndoqv liouh cuotv Ziouv nyei en caux hnangv, dorh Ziouv nyei orn-lorqc caux baengh orn daaih. Maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, bun mbuo maiv zuqc gamh nziex. Baengh orn hnoi, mienh muoz-doic, laengz zingh haiz meih mbuo oix aengx nzuonx daaih caux jienv yie yiem naaiv. Laengz jeiv nyei mbuo daaih mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv orqc. Nor jiex daaih wuov nzunc wuov mbuo jangx duqv nyei fai mbuo duqv gorngv taux haaix nyungc? Orqc, zeiz nyei, maaih deix gorngv zeiz nyei, jangx duqv nyei nor, longx haic nyei orqc. Yiem wuov Maako Sou da'7 zaang 31 mingh taux 37 gorngv taux wuov Ziouv Yesu zorc longx dauh m'normh ndung nyei ga'naaiv hngongx nor orqc, yaac zorc longx ninh nyei mbietc bun ninh haih gorngv duqv waac junh nor. Naaiv orqc maaih deix mienh dorh naaiv dauh mienh daaih lorz Ziouv Yesu, Ziouv Yesu zorc ninh. Liuz Ziouv hatc jienv zuangx mienh hemx, mv dungx mbuox haaix dauh oc. Mv baac ninh mbuo hnangv nor orqc, maaih deix ninh mbuo haiz nyienz jienv, buatc Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic longx haic nor, ninh mbuo mingh mbuox mienh, mienh haiz nyei mienh yaac gorngv, Uv, naaiv za'gengh nyei mbuoqc horngh haic, mbuoqc horngh haic. Ziouv Yesu zoux haaix nyungc yaac za'gengh nyei zoux duqv longx haic, bun mienh m'normh ndung haih muangx duqv haiz, bun m'zing maengh nyei mienh haih duqv buatc. Naaiv se yiem wuov loz-ngaengc waac gorngv taux Ziouv Yesu, se Ziouv Yesu daaih nyei, Ziouv Yesu zoux nyei se ninh mbuo buatc naaiv deix jangx-hoc bun ninh mbuo siev duqv gorngv benx Ziouv aqv nor. Mv baac mienh camv haic corc zieqv maiv duqv gorngv benx Ziouv Yesu se benx Ziouv, hnamv daaih Ziouv Yesu se benx dauh pou-tong nyei mienh hnangv mbuo, hnangv naaiv hnangv. Orqc, naaiv ih hnoi mbuo aengx daaih mangc gaax weic haaix diuc Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, weic zuqc Ziouv Yesu oix bun mienh hiuv gorngv Ziouv aqv se benx Ziouv, maiv haaix nyungc ziouv zaux maiv duqv. Naaiv yiem mbuo nyei Ging-Sou Maako Sou da'8 zaang da'1 mingh taux da'10 nor orqc. Tov mbuo dorh mbuo nyei Ging-Sou daaih lomh nzoih mangc, lomh nzoih doqc jienv mingh mangc gaax ih hnoi mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oix njaaux haaix nyungc mbuo oc. Nor, dongh mbuo daaih mangc Maako Sou da'8 zaang da'1 mingh nor, mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Ziouv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aengx bun longx haic qangx, bun longx haic nyei ziangh hoc bun yie mbuo duqv yiem naaiv daaih mangc Ziouv nyei waac. Maiv gunv yie mbuo yiem haaix norm guoqv yaac zeiz yaac gengh nyei peix fuc haic Ziouv Tin-Hungh zoux nyei gengh nyei longx haic. Ziouv aac, bun yie mbuo haih duqv daaih muangx mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh muoz-doic dongh wuov faan Ziouv nyei waac wuov, naaiv luangh dorh aengx ziex ziex dauh nyei ceng jienv zaah mangc. Maaih deix yaac duqv mingh caux Ziouv yiem nyei, maaih deix yaac corc yiem naaiv lungh ndiev nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo faan mbuo Iu-Mienh nyei waac bun yie mbuo duqv hoqc hiuv. Liuz ih hnoi yie mbuo yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, koi yie mbuo nyei m'zing, koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei m'normh, bun yie mbuo haih duqv haiz, haih duqv bieqc hnyouv dongh Ziouv oix njaaux ih hnoi naaiv. Yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Maako Sou da'8 zaang da'1, mbuo lomh nzoih doqc liuz dangh mbuo lomh nzoih mangc orqc. Yiem naaiv da'1 gorngv, yiem wuov deix hnoi mienh camv haic aengx gapv zunv. Zoux gorn ninh mbuo maiv maaih haaix nyungc nyanc aqv. Yesu ziouc heuc ninh nyei sai-gorx mbuo daaih yaac mbuox ninh mbuo, Yie korv-lienh haic naaiv deix mienh. Ninh mbuo daaih caux yie yiem duqv buo hnoi aqv. Ih zanc yaac maiv maaih haaix nyungc nyanc. Se gorngv yie bun ninh mbuo hnyouv sie jienv nzuonx biauv, nzauh heix taux ndaamv-jauv mau haic, haih keng mv bei. Maaih deix yaac yiem go nyei daaih. Ninh nyei sai-gorx mbuo dau, Yiem naaiv deic-bung-huaang haaix dauh haih lorz duqv ga'naaiv gaux bun ndongc naaiv camv nyei mienh nyanc? Yesu naaic ninh mbuo, Meih mbuo maaih mbu'ziex norm njuov? Ninh mbuo dau, Maaih siec norm. Yesu ziouc heuc zuangx mienh zueiz jienv wuov ndau. Ninh zorqv wuov deix siec norm njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, aengx maeqv nqoi cunv bun sai-gorx dorh mingh bun zuangx mienh nyanc. Sai-gorx mbuo ziouc bun nqoi zuangx mienh nyanc aqv. Ninh mbuo aengx maaih i ziex dauh mbiauz-dorn. Yesu ziouc weic naaiv deix mbiauz laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc mbuox sai-gorx mbuo bun nqoi zuangx mienh. Zuangx mienh nyanc beuv nzengc. Sai-gorx mbuo ziouc mingh siou nyanc nzengc wuov deix daaih dapv buangv siec norm ndaan. Nyanc nyei mienh leih maiv go 4000 laanh. Yesu heuc zuangx mienh bun nzaanx liuz, ziouc caux ninh nyei sai-gorx liemh zeih bieqc nzangv mingh Ndaa^maa^nu^taa Deic. Orn naaiv ih hnoi mbuo duqv haiz gorngv se Ziouv Yesu uix waac mienh 4000 dauh naaiv se leih maiv go orqc nor, mbuo jangx duqv nyei fai? Jiex daaih waac Ziouv Yesu yaac duqv uix waac 5000 dauh nor se kungx m'jangc dorn hnamv duqv saamv m'sieqv dorn nor orqc. Naaiv deix i kang sic cuotv daaih naaic aav lamh deix fih hnangv nyei. Naaiv aqv nor mbuo mangc gaax weic haaix diuc nor ziex nzunc naaic Ziouv Tin-Hungh bun waac ninh nyei sai-gorx, njaaux ninh nyei sai-gorx, bun ninh mbuo duqv buatc naaiv kang mbuoqc horngh nyei sic liuz aav dangh aengx zoux aav lamh deix fih hnangv weic haaix diuc? Weic zuqc bun Ziouv Yesu nyei sai-gorx haih zieqv duqv, aengx haih jangx duqv. Nor orqc, ziex nzunc Ging-Sou mbuo yaac doqc nor mbuo buatc gorngv Ging-Sou gorngv nyei yaac aav lamh fih hnangv, aav lamh fih hnangv. Nor maaih deix mienh muoz-doic gorngv, Ov, naaiv yie haiz mi'aqv, ov, naaiv yie hiuv mi'aqv. Mv baac Ziouv nyei Ging-Sou heuc mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih donv mbuo, dorh daaih njaaux mbuo hnangv yie. Mv baac jienh la'kuqv nyei, la'kuqv henv orqc. Aav dangh nor la'kuqv aqv. Liuz maaih deix mbuo yaac hiuv nyei, mv baac mbuo corc mv gaengh duqv jiez gorn zoux nor hnangv naaic mbuo zanc-zanc nyei oix zuqc Ziouv nyei waac mbuox mbuo, aengx mbuo hnangv mbuo mbuox fu'jueiv wuov nor orqc. Naaiv naaiv jangx mbuo buatc gorngv yiem naaiv da'yietv naaiv gorngv se yiem wuov deix hnoi se yiem Ziouv Yesu nyei ziangh hoc wuov, Ziouv Yesu jiez gorn zunh kuv fienx, Ziouv Yesu duqv 30 hnyangx wuov. Ndaangc naaic Ziouv Yesu yaac hoqc Ging-Sou, mangc wuov loz-ngaengc waac doqc, weic zuqc Ziouv Yesu norm ziangh hoc Ziouv Yesu daaih benx mbuo baamh mienh hnangv mbuo nor hnyouv sie. Ziouv Yesu yaac zuqc zoux gong, zoux wuov ndorm hmuangx nyei gong. Nor Ziouv Yesu benx ndiangx-zaangc mienh nor orqc nyei gong. Nor mv baac ih zanc naaiv aqv, Ziouv Yesu 3 hnyangx nqa'haav naaiv, Ziouv Yesu zoux Ziouv nyei gong se njaaux mienh cuotv mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv yaac ginv ninh nyei sai-gorx daaih 12 dauh daaih njaaux naaiv deix 12 dauh lengc jeiv nyei gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv, zunh Ziouv nyei kuv fienx naaiv aqv. Liuz hnangv naaiv, naaiv deix caamx naaiv deix hnoi naaiv orqc, maaih mienh camv haic oix duqv haiz Ziouv nyei waac, ninh mbuo gan Ziouv, ninh mbuo buatc Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, Ziouv Yesu njaaux nyei jauv mbuoqc horngh haic. Hnangv naaiv Ziouv Yesu mingh haaix, ninh mbuo ndutc ndutc nyei gan jienv mingh. Maiv zeiz gorngv 50 20 dauh hnangv, benx cin dauh nyei. Hnangv naaiv orqc nor, mbuo buatc gorngv ih zanc naaiv Ziouv Yesu ninh aengx daaux nqaang nzuonx daaih wuov Gaa^li^li Koiv-Dorn hlen. Zinh ndaangc wuov ninh yiem naaic ninh mingh huing jienv mingh zunh jienv kuv fienx daaih liuz, ninh yiem wuov mbuo jangx duqv nyei fai, mbuo mingh mangc yiem wuov Maako Sou da'5 zaang wuov gorngv taux Ziouv Yesu zunh mienv liuz hnangv haaix nor, mienv tov bieqc wuov deix dungz liuz, 2000 dauh dungz daic, biu njiec ndortv kamx daic nor, mienh buatc mv dauh duqv Ziouv zorc longx mi'aqv, zuqv jienv lui-houx, zueiz jienv longx nyei, gorngv waac nzang nyei. Mv baac haiz hnangv nor dungz zuqc daic hnangv naaiv, ninh mbuo ziouc naaic tov Ziouv Yesu gorngv, Dungx bieqc daaih yie mbuo naaiv laangz naaiv, tov meih mingh oc. Mingh hiuv duqv ninh mbuo aengx gamh nziex gorngv ninh mbuo nyei dungz daic fai. Nor ninh mbuo jangx taux sin zaangc nyei jauv gauh camv lingh wuonh nyei jauv. Hnangv naaiv dongh dauh ninh duqv Ziouv Yesu zorc ninh zunh mienv cuotv liuz, ninh tov Ziouv Yesu caux jienv Ziouv Yesu mingh orqc. Mv baac Ziouv Yesu mbuox ninh hnangv nor, mv bun ninh mingh, mbuox ninh gorngv, Nzuonx meih nyei deic-bung, meih nyei laangz mingh orqc. Weic zuqc ninh mbuo zunh Ziouv Yesu mingh aqv. Mv baac Ziouv Yesu corc hnamv haic deix mienh, heuc wuov dauh gorngv, Meih nzuonx mingh mbuox meih nyei hmuangv doic, mbuox meih nyei laangz zaangc mienh gorngv, Ziouv hnangv haaix nor tengx meih, Ziouv hnangv haaix nor korv-lienh meih. Naaiv orqc, naaiv ih zanc naaiv Ziouv Yesu aengx daaux nqaang nzuonx daaih taux naaiv liuz, maaih mienh camv nyei oix muangx Ziouv nyei waac nor, ninh mbuo bieqc hnyouv aqv. Wuov deix dungz wuov ninh mbuo maiv hietv hnyouv aqv. Orqc, ninh mbuo buatc Ziouv Yesu zorc baengc nor, hnangv nor orqc, maaih mienh camv nyei daaih gan jienv Ziouv Yesu daaih nor, naaiv gorngv se hnangv nor, ninh mbuo maiv maaih haaix nyungc nyanc nor orqc. Liuz Ziouv Yesu ziouc heuc ninh nyei sai-gorx daaih mbuox ninh mbuo. Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx hnangv haaix nor, yiem da'nyeic naaiv gorngv, Ziouv Yesu gorngv nyei waac gorngv, Yie korv-lienh haic naaiv deix mienh. Nor, ninh mbuo daaih caux yie yiem duqv buo hnoi aqv. Ih zanc maiv maaih haaix nyungc nyanc. Naaiv orqc, mbuo buatc haaix nyungc? Laengz zingh Ziouv, Ziouv nyei waac gengh yaac orn mbuo nyei hnyouv haic. Ziouv Yesu buatc naaiv deix mienh ninh korv-lienh haic. Mbuo orqc, maaih deix mienh gorngv, O, yie gengh yaac haiz korv-lienh haic meih. Naaiv yie mv baac laengz zingh Ziouv maaih ziex dauh hnamv yie orqc, haiz korv-lienh yie. Naaiv se gorngv yie gorngv deix naanc zingh nor, fai buangh kouv naanc nyei jauv orqc, maaih ziex dauh ninh mbuo laaic duqv o liuz zanc naaic mv buangh zinh naanc mv bei nor, gorngv yie gorngv nor, maaih deix ninh mbuo hlo orqc, gengh nyei korv-lienh haic, korv-lienh haic. Zeiz nyei mbuo yaac maaih jiex nyei fai, dongh wuov mbuo buatc mienh liuz mbuo haiz korv-lienh haic, korv-lienh hluo taux mbuo gu'nyuoz hnyouv mingh, mbuo mangc liuz mbuo oix mueic siangx cuotv, maaih nyei fai? Hnamv daaih maaih nyei orqc nor. Naaiv joux waac Ziouv Yesu gorngv ninh korv-lienh haic naaiv deix mienh. Naaiv Ziouv Yesu haiz yiem ninh nyei hnyouv cuotv daaih, wuom-mueic oix cuotv aqv. Korv-lienh haic mv deix. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo caux jienv Ziouv Yesu daaih duqv buo hnoi aqv, yaac maiv maaih haaix nyungc nyanc aqv. Naaiv mbuo buatc orqc gorngv, se gorngv haaix dauh mbuo gan Ziouv Tin-Hungh naaic, Ziouv oix goux mangc mbuo, goux mangc mbuo nyei sin zaangc, yaac goux mangc mbuo nyei lingh wuonh. Naaiv hnangv naaiv mbuo cingx daaih gorngv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo duqv i nyungc fuqv, lingh wuonh nyei fuqv, aengx duqv sin zaangc nyei fuqv. Mv baac dongh wuov mv sienx nor, ninh mbuo yaac duqv sin zaangc nyei fuqv nyei. Ziouv Tin-Hungh bun mba'hnoi bun ninh mbuo maaih hnaangx gaux nyanc. Orqc, maaih ziex dauh mv sienx Ziouv maaih nyaanh zinh nyaanh camv butv zoih, ninh mbuo duqv nyei. Yaac maaih mienh dongh wuov hnamv Ziouv yaac butv zoih maaih nyei, mv baac weic haaix diuc liuz zanc maiv butv zoih nor? Wuov hnoi yie mbuox dauh wuov jiu-baang doic gorngv se maaih buo nyungc dongh wuov yie daux gaux se mbuox mienh muoz-doic yiem naaiv nyei orqc. Maaih da'yietv nyungc, maaih da'nyeic nyungc, da'nyeic nyungc se tov Ziouv Tin-Hungh bun yie maiv dungx butv zoih fai bun yie maaih nyaanh camv, se gorngv yie maaih hnyouv leih go Ziouv. Hnangv naaic yie mv faix hnyouv gorngv zueih haaix diuc Ziouv mv bun yie butv zoih nor, mienh muoz-doic. Mbuo mv butv zoih, mbuo laengz zingh Ziouv, mbuo haiz kouv nyei, mv maaih cie, mv zeiz yiem wuov domh ungv maaih domh jauv, mingh haaix ndau niouv cie dangh hnangv taux aqv, mv dungx faix hnyouv. Weic zuqc deix naaic sin zaangc nyei fuqv naaiv haih zoux mbuo leih go Ziouv. Mbuo mangc gaax wuov deic-bung nyei butv zoih nyei deic-bung maah, ninh mbuo maiv nangc hnamv taux Ziouv, maaih camv haic maiv longc Ziouv aqv. Ziouv orqc gorngv se gorngv yie bun ninh mbuo hnyouv sie jienv nzuonx nor, nzauh heix taux ndaamv-jauv nor mau haic, haih kingx bei. Naaiv aqv, maaih deix yaac yiem go nyei daaih. Yietc doqc yie buatc Ziouv Yesu nyei hnyouv. Ninh hnangv nor ninh hietv hnyouv nyei orqc, mienh daaih muangx daaih lorz Ziouv, oix hiuv duqv Ziouv nyei waac. Maiv gunv maaih deix yaac daaih weic oix buatc Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, se yaac mv benx haaix nyungc, mv baac Ziouv hnamv ninh mbuo fih hnangv nyei. Ziouv gorngv maaih deix yiem go, maaih deix yiem fatv, Ziouv hiuv nyei. Hnangv nor orqc, mienh muoz-doic, yie jangx zuqc zinh ndaangc mbuo jaax-zei mienh muoz-doic, dorh jiu-baang nyei mienh muoz-doic wuov mingh hoqc Ging-Sou gorngv, O, gengh yie mingh hnyangx-jauv mingh, yie aengx faaux cie mingh benx hnoi nyei, maaih deix naaic zungv longc i buo biei hnoi nyei cingx daaih njiec taux mungv mingh hoqc Ging-Sou nor orqc. Gengh nyei buatc Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo. Dongh naaiv deix mienh muoz-doic ninh mbuo gengh nyei mingh lorz Ziouv wuov, ceix fuqv bun lingh wuonh nyei jauv, yaac ceix fuqv bun sin zaangc nyei jauv yaac maaih camv nyei orqc. Naaiv gengh nyei laengz zingh Ziouv mbuo duqv ceix fuqv lingh wuonh nyei jauv bun maaih mienh sienx Ziouv, bun mbuo nyei hmuangv doic gan Ziouv naaiv gengh nyei longx jiex. Liuz orqc, yie buatc Ziouv Yesu ninh taaih mbuox ninh nyei sai-gorx gorngv, O, naaiv aqv nor se gorngv yie bun ninh mbuo mingh nor, ninh mbuo mau, ninh mbuo haih king nor orqc. Yie buatc Ziouv Yesu ninh gengh nyei zatv hnyouv njiec. Zien-zien nor ninh hiuv nyei ninh oix hnangv nor zoux, ninh yaac haih uix duqv naaiv deix nyei, weic zuqc hnangv nor Ninh oix njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo, bun ninh mbuo hnamv orqc, bun ninh mbuo hnamv taux mienh, naaiv deix mienh naaiv hnyouv sie, bun mbuo buatc ih jaax hnoi mienh muoz-doic hnyouv sie, lingh wuonh nyei hnyouv sie, mbuo haih tengx ninh mbuo duqv. Mbuo haih dorh Ziouv nyei waac orn ninh mbuo nyei hnyouv, daux gaux weic ninh mbuo. Liuz maaih deix yaac Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo camv, ninh mbuo yaac haih mingh tengx ganh dauh duqv nor orqc, maaih nyaanh fongc horc weic zoux Ziouv nyei gong. Naaiv orqc, Ziouv nyei sai-gorx ninh mbuo hnangv nor gorngv yiem da'feix gorngv, naaiv deix deic-bung-huaang naaiv haaix dauh haih lorz duqv ga'naaiv gaux bun mienh ndongc naaiv camv nyanc? Naaiv orqc, mbuo bun mbuo buatc gorngv naaiv mbuo daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh naaic, jiu tong nyei jauv caux Ziouv naaic, mbuo gorngv waac caux Ziouv hnangv nor hnangv. Naaiv aqv, Ziouv yaac hiuv nyei, Ziouv oix hnangv nor zoux, mv baac Ziouv aengx daaih naaic orqc, mienh muoz-doic, Ziouv nor bun yie nor, Ziouv benx nyei Zaangc Diex, Ziouv benx nyei Hungh maanc hungh orqc, Ziouv yaac benx nyei doic. Se Ziouv benx nyei nyungc-nyungc dongh yie qiemx nyei. Yie daux gaux caux Ziouv naaic, yie caux Ziouv hnangv caangh laangh nor, yie gorngv, Ziouv aac, naaiv yie oix hnangv nor, naaiv yie buatc hnangv nor longx nyei niaa, mv baac meih hnangv nor buatc nor? Weic zuqc yie ziex duqv gorngv se Ziouv buatc nyei gauh longx, Ziouv nyei za'eix gauh longx. Orqc, nor mienh muoz-doic, mbuo daux gaux mbuo mv zeiz gorngv hnangv nor aapv Ziouv zoux, Ziouv zuqc zoux aqv, zuqc zoux naaiv, weic zuqc mbuo hnamv daaih mbuo horpc aqv. Nor orqc, mv baac mangc naaiv, mv baac Ziouv ninh njaaux mbuo, mbuo caangh laangh caux Ziouv. Orqc, nor maaih deix naaic Ziouv zungv zoux ei hnangv mbuo nyei hnyouv nyei, dongh mbuo mbu'tov wuov Ziouv zungv zoux bun mbuo nyei. Mv baac Ziouv Tin-Hungh zoux bun mbuo, mv baac Ziouv bun longx nyei jauv bun mbuo orqc. Orqc, ninh nyei sai-gorx mbuo hnangv haaix nor la'kuqv Ziouv Tin-Hungh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh mbuo hnangv nor dau naaiv, ninh mbuo mangc naaiv baamh gen nyei jauv gengh zien nyei. Wuov ndongc naaiv camv naaiv orqc, 4000 dauh mienh naaiv, leih maiv go 4000 dauh mienh naaiv mbuo mv hiuv gauh camv yiem wuov zinh ndaangc naaic ninh mbuo mv zaamv m'sieqv dorn fai fu'jueiv. Nor hnangv mbuo gorngv orqc, fu'jueiv caux m'sieqv dorn naaiv, m'sieqv dorn yietv mingh nor fu'jueiv yaac mingh, ninh mbuo fu'jueiv naaic ninh mbuo mv zeiz maaih yietc dauh i dauh. Orqc, zinh ndaangc maaih camv nyei yaac gan jienv mingh. A'hneiv Ziouv nyei sai-gorx kungx mangc yiem naaiv seix zaangc hnangv, o, ndongc naaiv camv hnangv haaix nor. Ziex nzunc orqc, mienh muoz-doic, mbuo yiem m'zing mangc buatc nyei jauv liuz mbuo dorh daaih nzauh. Mv baac sienx fim se dongh wuov m'zing mangc maiv buatc wuov. Nor weic naaiv mbuo cingx daaih gorngv tov Ziouv Tin-Hungh koi mbuo nyei m'zing bun mbuo mangc buatc taux dongh mangc mv buatc wuov se, mangc mv buatc nyei se bungx hnyouv Ziouv gorngv Ziouv haih zoux duqv. Naaiv ziex nzunc orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo nzauh mbuo mv haih bungx hnyouv Ziouv nor, mbuo njormh hnamv camv mbuo aengx daaux nqaang hnamv deix mangc gaax wuov, jiex daaih wuov Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx mbuo. Se gorngv mbuo gan longx Ziouv, mbuo caux Ziouv yiem, Ziouv ninh maiv guangc mbuo. Ziouv laengz jienv waac nyei orqc, gorngv Ziouv ninh maiv guangc mbuo benx guh hanh dorn. Yiem zinh ndaangc dongh wuov 5000 laanh dauh mienh wuov naaic, Ziouv Yesu yiem wuov Gaa^li^li. Gaa^li^li se benx wuov Yiu nyei janx gauh camv. Ziouv Yesu jiez gorn njaaux Yiu liuz, Ziouv Yesu aengx dorh kuv fienx mingh bun taux janx hnangv mbuo orqc, mv zeiz Yiu nyei wuov. Nor ih zanc naaiv Ziouv Yesu yiem nyei dorngx njaaux nyei se benx janx gauh camv. Wuov deix sai-gorx uix 5000 dauh wuov, ninh mbuo maaih mbiauz i dauh liuz maaih njuov biaa ndunh nor orqc. Ninh mbuo mv jangx taux naaic aqv. Se gorngv ninh mbuo jangx duqv nor, ninh mbuo gorngv, O Ziouv aah! Mbuo maaih deix njuov yiem naaiv nyei. Mv baac ninh mbuo mv gorngv, ninh kungx gorngv se, O, naaiv nor mbuo mangc daaih deix mienh naaiv gengh yaac mv maaih haaix dauh uix duqv lorqc. Liuz, Ziouv Yesu orqc, oix zuqc naaic ninh mbuo gorngv, Meih mbuo maaih mbu'ziex norm njuov? Ninh mbuo gorngv, Maaih siec norm. Naaiv mbuo buatc gorngv se hnangv naaic nor, Ziouv Yesu yietv hnangv nor gorngv liuz, naaiv Ziouv Yesu ziouc mbuox zuangx mienh zueiz njiec wuov ndau nor orqc. Mbuo yietv nyanc hnaangx mbuo zueiz njiec, zueiz njiec nyanc hnaangx naaic benx njien-youh nyei ziangh hoc aqv. Orqc, naaiv ninh mbuo duqv muangx haiz Ziouv nyei jauv, haiz hnyouv beuv nzengc. Mv baac ih zanc naaiv ninh mbuo nyei sin zaangc hnyouv sie nor, ninh mbuo duqv nyanc aqv. Naaiv ninh mbuo yaac gengh nyei haiz njien-youh hnyouv, gorn hnyouv sie yiem jienv naaiv buo hnoi aqv. Orqc, zanv jienv lai-hnaangx nyanc hnyouv sie aqv. Nor Ziouv Yesu ziouc zorqv naaiv siec norm njuov. Ging-Sou gorngv orqc, zorqv daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, aengx maeqv nqoi cunv bun wuov sai-gorx mbuo dorh mingh bun nqoi zuangx mienh. Nor orqc, weic naaiv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo nyanc hnaangx mbuo laengz zingh Ziouv, maiv zeiz gorngv se mbuo daux gaux buo nzunc hnangv. Mv baac nzunc-nzunc naaic mbuo maaih haaix nyungc fai mbuo yietv hopv wuom naaic mbuo horpc zuqc laengz zingh Ziouv nyei. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh bun mbuo uix goux mangc mbuo nyei sin zaangc yiem naaiv baamh gen naaiv, weic zuqc mbuo nyei sin zaangc naaic, mbuo yietv yungz cuotv daaih naaic, mbuo nyei sin zaangc zungv jiez gorn daic, jiez gorn nyaux jienv mingh aqv. Naaiv aqv, norm baac dongh waac Ziouv bun mbuo maaih maengc yiem naaiv baamh gen, bun mbuo haih hiuv duqv Ziouv, bun mbuo goiv hnyouv sienx Ziouv, bun mbuo haih fu-sux Ziouv naaiv orqc nor, mbuo zuqc laengz zingh Ziouv. Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu maeqv nqoi liuz, cunv bun sai-gorx dorh mingh bun zuangx mienh nyanc. Sai-gorx mbuo ziouc bun nqoi zuangx mienh nyanc aqv. Mbuo buatc gorngv se Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo maaih gaux nyanc nor, mbuo yaac tengx ganh dauh caux jienv liuz, mbuo yaac jangx jienv gorngv naaiv se Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Zinh nyaanh yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Orqc, zeiz nyei Ziouv Tin-Hungh maiv qiemx zinh nyaanh mv baac Ziouv nyei kuv fienx, wuov Ziouv Tin-Hungh gong mienh qiemx zinh nyaanh, maaih deix jiu-baang mienh muoz-doic yaac qiemx nor orqc, mbuo yaac bun dongh wuov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo daaih wuov, bun deix ganh dauh longc. Nor mbuo tengx mienh naaic mbuo jangx jienv mbuo nyei nyaanh naaic orqc, se yiem Ziouv daaih, mv zeiz benx mbuo nyei. Ziouv Tin-Hungh bun mbuo an hnyouv bun mbuo tengx mienh, mbuo tengx liuz mbuo mv dungx jangx gorngv, Ov, zinh ndaangc yie tengx meih. Hnangv naaic mbuo mv dungx hnangv naaic hnamv. Liuz orqc, dongh wuov zipv nyei mienh mbuo yaac zieqv duqv gorngv naaiv deix nyaanh naaiv benx Ziouv nyei. Ziouv bun naaiv dauh bun mbuo daaih, mbuo zipv daaih gengh nyei laengz zingh. Mbuo yaac zuqc hiuv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor longc Ziouv nyei zinh nyaanh naaiv orqc. Ziouv Tin-Hungh bun nyei nyungc-nyungc fuqv orqc, mbuo maaih gaux, maaih deix naaic mv gaux ndongc haaix, mv baac mbuo zuqc zanv jienv liuz aengx haih tengx ganh dauh duqv. Nor da'cietv gorngv ninh mbuo aengx maaih i ziex dauh mbiauh dorn nor orqc. Mbiauh dorn, mbuo buatc gorngv zinh ndaangc naaiv ninh mbuo nyanc njuov, mbuo nyanc hnaangx, mbuo zuqc maaih lai fungx. Naaiv nor, sai-gorx mbuo ninh mbuo ganh mbuox Ziouv gorngv, O Ziouv, naaiv aengx maaih i ziex dauh mbiauh dorn oc. Nor orqc, Ziouv Yesu baac baac mv naaic ninh mbuo, mv baac ninh mbuo zieqv duqv aqv. O, Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic aqv. O, gaanv dorh naaiv deix mbiauz daaih bun Ziouv, Ziouv Yesu haih longc tengx ganh dauh duqv. Nor orqc, naaiv aqv, mbuo fongc horc mbuo nyei nyungc-nyungc, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei zinh nyaanh orqc, dongh mbuo maaih nyei, Ziouv haih longc weic tengx ganh dauh duqv. Nor orqc, liuz hnangv haaix nor, aengx Ziouv Yesu yaac weic naaiv deix mbiauz laengz zingh liuz, ziouc mbuox sai-gorx mbuo bun nqoi zuangx mienh. Nor aqv, Ziouv Yesu se benx Ziouv, Ziouv laengz zingh Ziouv. Nor Ziouv Yesu ninh zoux nyei nyungc zeiv bun mbuo duqv buatc. Weic naaiv, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo goiv hnyouv sienx Ziouv naaic, Ziouv oix bun mbuo zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv zoux, bun mbuo zuangv Ziouv Yesu. Nor orqc, mbuo haih zuangv Ziouv Yesu, mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv Yesu, mbuo cingx daaih haih zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zoux orqc. Yiem naaiv da'betv gorngv, zuangx mienh nyanc beuv nzengc, sai-gorx mbuo ziouc mingh siou nyanc nzengc daaih wuov deix da'buangv 7 norm ndaan. Nor orqc, dongh wuov Ziouv Yesu uix 5000 dauh wuov, ninh mbuo siou nzengc njiec 12 norm ndaan. Nor naaiv duqv 7 norm ndaan. Nor ninh mbuo gorngv taux naaiv ndaan naaiv se dongh wuov Ziouv Yesu uix 5000 dauh se naaic yiem wuov yiu orqc, nor ninh mbuo nyei ndaan gauh faix naaiv nor, gauh faix naaiv, naaiv duqv 7 norm ndaan naaiv benx wuov janx nyei, mv zeiz benx yiu nyei, ganh fingx wuov ninh mbuo nyei gauh hlo nor. Hnangv naaic nor ninh mbuo yaac nzengc camv nyei liuz, sai-gorx mbuo yaac mingh siou daaih liouh jienv. Orqc, mbuo nyanc lai-hnaangx mbuo mv dungx nyanc nzoih guangc, maaih deix nyanc hopv hlo haic. Lai-hnaangx mv nyanc mi'aqv, nzoih guangc mi'aqv. Ninh mbuo nyanc deix guangc deix, maaiz maaiz daaih buangv nzengc, gaengh duqv zouv hnangv, aengx mingh maaiz nor orqc. Hnangv naaiv nor mbuo mv haih tengx ganh dauh duqv. Mbuo hiuv nyei dongh wuov mienh fongc horc nyaanh fai ninh mbuo tengx mbuo naaic dongh wuov, ninh mbuo zuqc siev jienv maaih deix nor zungv mangc maaih mingh koi ga'naaiv namx dongh wuov ninh mbuo siou lai-hnaangx naaic zungv maaih haaix nyungc. Mv baac ninh mbuo a'hneiv nyei weic siev jienv nyanc zoqc nyei liuz haih bun ganh dauh duqv. Nor mbuo nyanc hopv nyei jauv naaiv mbuo yaac zuqc liuc leiz longx orqc. Nor fu'jueiv maaih deix domh mienh maaiz daaih njuov naaic ninh mbuo koi liuz, norm mbuoqc zungv nyanc nzengc, aengx mingh koi norm mbuoqc domh mienh maaiz daaih camv nyei bun ninh mbuo. Mbuo yaac mv dungx zoux hnangv naaic. Naaiv orqc, mbuo zuqc jangx taux ziex dauh mbuo zuqc bun ninh mbuo, mbuo gunv tengx ninh mbuo, Ziouv yaac ceix fuqv bun mbuo hnangv naaiv orqc. Nor naaiv deix mienh nyanc beuv nzengc, zuangx mienh nyanc beuv nzengc. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mienh hnyouv sie nor, Ziouv yaac hiuv nyei, gengh nyei kouv haic. Mbuo hnyouv sie naaic maaih deix naaic gorngv maaih longh mbuo hnamv haaix nyungc yaac hnamv nangc cuotv orqc. Mv baac Ziouv Yesu ninh uix deix beuv nzengc, deix a'hneiv nyei aengx hnamv duqv cuotv. O, janx Ziouv Yesu njaaux haaix nyungc mbuo aengx zueiz jienv mbiouh mbiouh nyei gorngv. Orqc, naaiv mienh muoz-doic, Zeiz aqv, ih hnoi mbuo duqv buatc gorngv mbuo daaih lorz Ziouv naaic dongh wuov mbuo qiemx nyei naaic Ziouv liuc leiz bun mbuo. Orqc, mv baac se gorngv mbuo oix duqv nyei mbuo mv qiemx nor, naaiv aqv nor mbuo laaic duqv mbuo qiemx nor, maaih deix mbuo mv duqv nor mbuo faix hnyouv nor. Haaix zanc mbuo faix hnyouv mbuo laaic duqv mbuo qiemx nor, mbuo aengx nzuonx daaih mangc gaax, daux gaux naaic Ziouv gorngv, Naaiv yie gengh qiemx nyei fai, Ziouv aah? Weic zuqc mbuo nyei Ziouv hiuv duqv orqc gorngv haaix nyungc mbuo qiemx fai haaix nyungc mbuo maiv qiemx nor. Ziouv Yesu uix lingh wuonh nyei jauv, Ziouv yaac uix sin zaangc nyei jauv nor orqc. Ziouv hiuv duqv nyei gorngv sin zaangc nyei jauv naaiv gengh nyei longc jienv fih hnangv nyei. Ninh mbuo nyanc ziangx liuz, Ziouv Yesu ziouc bun wuov zuangx mienh nzaanx liuz nor ziouc caux jienv Ziouv Yesu gorx orqc bieqc nzangv mingh aqv. Nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu ninh hnangv haaix nor. Ziouv Yesu ninh gorngv ninh fu-sux, zeiz nyei, ninh fu-sux, ninh lorz lai-hnaangx bun deix nyanc. Dongh wuov Ziouv Yesu paan naanh daaih wuov, Ziouv Yesu yaac ziqv mbiauz yiem wuov huaav koiv wuov liuz heuc ninh nyei sai-gorx nyanc naaiv. Ziouv Yesu fu-sux nor, Ziouv Yesu gorngv, Ziouv Yesu daaih, ninh daaih nyei mv zeiz weic oix bun mienh fu-sux, mv baac ninh fu-sux mienh nor. Mienh muoz-doic, mbuo oix fu-sux Ziouv naaic, mbuo oix zuqc zieqv duqv yaac zuqc bun Ziouv fu-sux mbuo ndaangc. Yie a'leiz se mbuo zuqc bun Ziouv Tin-Hungh uix mbuo, uix Ziouv nyei lingh wuonh nyei hnaangx bun mbuo beuv orqc, mbuo yaac zieqv duqv aqv gorngv, O, Ziouv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz mbuo, mbuo nyiemc faix bun Ziouv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Ziouv fu-sux mbuo aqv. Liuz ih zanc ni, ih zanc taux ziangh hoc mbuo zuqc fu-sux Ziouv, fongc horc tengx Ziouv nyei gong-mienh fu-sux Ziouv orqc. Mbuo gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haic orqc nor. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo oix bun nzaanx doic mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Ziouv, yie mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic Ziouv aac. Naaiv bun yie mbuo duqv buatc gorngv yie mbuo hiuv duqv Ziouv, yie mbuo nyei Ziouv se benx zien nyei Ziouv. Liuz laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh se gengh nyei hnamv haic yie mbuo. Ziouv oix bun yie mbuo duqv njoux, mv baac dongh yie mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv, Ziouv yaac oix goux longx yie mbuo. Ziouv aac, nor Ziouv mbuox yie mbuo gorngv bun yie mbuo lorz Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc liuz, Ziouv oix tipv dongh wuov qiemx nyei, qiemx nyei jauv se lai-hnaangx, lui-houx, wuom, nyungc-nyungc nziaaux tauv qiex. Yie naaiv gengh nyei laengz zingh Ziouv, naaiv se qiemx nyei. Hnangv Ziouv Yesu mbuox yie mbuo daux gaux, bun yie mbuo ndorm muonz maaih gaux nyanc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv, bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux, bungx hnyouv Ziouv camv jienv faaux, bun yie mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux, zuangx Ziouv Yesu camv jienv faaux. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Yesu daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Yesu, Ziouv Yesu daaih fu-sux yie mbuo. Ziouv aac, weic naaiv yie mbuo cingx maaih ih hnoi. Liuz ih zanc tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih hnyouv, bun yie mbuo maaih qaqv oix fu-sux Ziouv, bun yie mbuo maaih hnyouv zanc-zanc nyei laengz zingh Ziouv. Nyungc-nyungc yie mbuo maaih nyei, bun yie mbuo laengz zingh Ziouv hnangv Ziouv Yesu zoux nyungc zeiv bun yie mbuo duqv buatc nor. Ziouv aac, laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor, orqc, mienh muoz-doic, laengz zingh meih mbuo camv haic. Liuz benx Ziouv Tin-Hungh za'eix mbuo aengx buangh jiex. Ziouv ceix fuqv yie lingh wuonh, yie nyei lingh wuonh, ceng Ziouv Yesu nyei mbuox. Baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, yie lingh wuonh, baaux nzung ceng Ziouv nyei mbuox. Mba'hnoi ziux njiec, baengh siang norm hnoi, aengx caux ziangh hoc daaih baaux ceng Ziouv. Nyungc-nyungc duqv jiex daaih, nyungc-nyungc sic yie zungv buangh. Buonv nyei baaux jienv nzung caux lungh muonz zaah. Ziouv ceix fuqv, Ziouv ceix fuqv yie lingh wuonh, yie nyei lingh wuonh, ceng Ziouv Yesu nyei mbuox. hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。